Hello, everybody. ¿Cómo están todos? You know, I'm just driving right now. And, you know, this is a very much needed topic. Este es un tema muy importante. So, I was at Winco right now. Estaba en la Winco. And, you know, the discerning of spirits, el espíritu de discernimiento, el don de discernimiento, you're able to discern their human spirit in them. Cuando Dios te usa en el don de discernimiento, puede discernir el espíritu dentro de la persona. And when you got the gift, cuando tienes el don de discernimiento de espíritu, disciernes el espíritu del otro ser que está enfrente de ti. When you've got the gift of discerning of spirits, you discern the human spirit inside the other person. Por eso, cuando Jesucristo miró a aquel discípulo, le dijo, I think it was Nathaniel, a man in whom there is no guile, un hombre en cual no hay nada mal en él. Jesus discerned the spirit in the man, I believe it was Nathaniel, me creo, pienso que es Nathaniel. Jesucristo discernió el espíritu en él, un hombre el cual no hay nada mal, a man in whom there is no guile. Y dice la palabra de Dios que Jesucristo lo miró de lejos. He saw him from afar y lo discernió de lejos. That means that the gift of discernment of spirits, el don de discernimiento de espíritu estaba operando. So here today, I'm at Winco, estoy en la Winco. And in my spirit, en mi espíritu, miro a la cajera. I don't know her, no la conozco. I don't know who she is, I haven't talked to her, no he hablado con ella. Solo sé que es americana y de otra raza. And in my spirit, en mi espíritu, yo miro y discierno un espíritu racista en ella. In my spirit, I discern a racist spirit. Discerní un espíritu racista. But I did not say nothing. No dije nada. I wanted to observe que Dios me confirmara que lo que estoy discerniendo es verdad. I wanted God to confirm to me that what I'm discerning, lo que estoy levantando, es verdad. Y es Dios revelándome el espíritu de esa ser. God is revealing to me the spirit of that woman. So as I observed her, al observarla, miré que a una americana le dijo, how was your day? I saw that she asked an American woman, how was your day? ¿Cómo está tu día? Did you receive everything that you came for? Did you recibiste todo lo que viniste a comprar? Y con una sonrisa, and with a smile. And so I said, wow, they're very friendly here. Son bien amistosos aquí en la Winco. But my spirit, mi espíritu, antes de verla, discernió un espíritu racista en ella. I discerned a racist spirit in her. So dije, me voy a parar enfrente de ella y voy a ver. A ver qué me dice. I'm going to stand in front of her to see what she says to me. Just to see if what I'm discerning from God is true. Si para ver lo que estoy discerniendo de Dios es verdad. So me paré enfrente de ella. I stood in front of her. And I put my card to pay at Winco. Puse mi tarjeta para pagar en Winco. Y ya íbamos a terminar todo. And I waited for her to say, how was your day? Did you get everything you come to shop for? Esperé que me dijera, ¿cómo está tu día? ¿Viniste a conseguir todo lo que viniste a conseguir? I waited. Y ya cuando voy a terminar con la compra, as I finish my purchase, I look at her in the eye and I said, my day is very fine. Thank you very much. Mi día me fue muy bien. Muchas gracias. Y sí vine a conseguir todo lo que vine a comprar. And I did come to, and I did find everything I came to shop for. Thank you very much for asking. Gracias por preguntarme. Right there, I knew
A mí no me preguntó, right there, she didn't ask me, how was your day? Did you come to get everything you shopped for? A mí no me preguntó cómo estaba tu día, viniste a conseguir todo lo que viniste a comprar. A mí no me preguntó, pero a la persona de enfrente de mí sí le preguntó. But the person in front of me, she did ask. So did I discern right? Discerní bien el espíritu de racista. Did I discern the spirit of racism in that woman? You better believe I did. Y es un tema muy, muy profundo. Yeah. They're laughing. ¿Quién se está riendo? So I discern that what the discerning that God was giving me, el discernimiento que Dios me estaba dando sobre una mujer, era cierto. It was true. And Idaho, you struggle with the spirit of racism. El estado de Idaho batalla con un espíritu y demonio de racista. Yes, and I will say it. Y lo voy a decir. Porque hay iglesias americanas que se sienten raras con los mexicanos. There is American churches that feel weird with Mexican people in there. Y también hay mexicanos que se sienten raros con americanos. And there is Mexican churches here in Nampa and Caldwell that feel weird with the American people worshiping with them. Ese demonio de racista en Idaho se tiene que vencer. We've got to overcome that demon of racism inside the churches, dentro de las iglesias. Alabas y adoras a Dios en la iglesia. You go to church and you worship God. Oh yes, hallelujah. Pero tienes un demonio de racista que Dios tiene que sacarte de tu cuerpo. Shenda alaba soja la mansaya. Roma shete rebeke. Idaho is plagued with a spirit of racism, even in leaders, even in those who say, I worship God, yo adoro a Dios, even in those who speak in tongues, los que hablan en lengua, senda, lava, soja, la mansa, están hablando en lengua espiritual, they are speaking in spiritual tongue, pero después esa misma lengua que están hablando en lenguas, discrimina a otro de otra raza. La misma lengua que usaste en el espíritu discrimina a otro en lengua natural. The very same tongue you use to worship God is the very same tongue that discriminates someone else with the spirit of racism that people struggle with. I didn't come to preach, no vine a predicar ni nada, pero en verdad me da tristeza de ver este espíritu de racista. I am so saddened to see how this racist spirit discriminates against people. Me da tristeza ver. Y no me digan las iglesias que no. Si yo conozco líderes. I know leaders en iglesias mexicanas que yo estuve. Y yo sé que me dicen que prefieren que se vayan ellos a una iglesia americana que estar con ellos en español. Yo conozco líderes, yo conozco pastores que me dijeron, prefiero que se vayan con los americanos que estar con nosotros. ¡Demonio racista! ¡Arrepiéntanse en el nombre de Jesús! Antes de alzar sus manos y pararse en el púlpito. ¡Repent! Thou leaders of the church of God, before you stand in the pulpit and say you love God, but you discriminate other people with that racist spirit and demon inside you. Dios mío. Otale mansoja. I gotta stop. Voy a parar. God bless you all. When the Lord, cuando me agarra Dios, me agarra Dios. Cuando me agarra Dios. When God grabs me, He grabs me. Hoy voy a venir a traer un mensaje. I'm gonna bring a message today, probably. Traer un mensaje, pero el estado de Idaho se tiene que arrepentir de este demonio de racista, este espíritu de racista.
las iglesias americanas se tienen que arrepentir de este demonio de racista que carga. That the American churches need to repent from this racist spirit that they carry. Las iglesias mexicanas se tienen que arrepentir de este demonio de racista que tienen en contra de los americanos. The Hispanic churches got to repent from that demon of racism that they have against Americans. Los demonios de diferentes razas y también las iglesias mexicanas tienen que arrepentirse del demonio que tienen por llamarle a un chicano pocho, rebasota, rabacay. Si en tu labio dice pocho, si en tu labio dice chicano, batallas con un demonio de racista en contra de los chicanos porque te creen mexicana o mexicano. Un demonio de racista tiene que reprender Dios a las iglesias. That racist spirit has to be rebuked from churches. Ese demonio de racismo en los americanos, en los mexicanos, en los chicanos. That demon of racism has to be rebuked. Americanos en contra de los mexicanos, y mexicanos en contra de los chicanos, y chicanos en contra de los mexicanos. Ese demonio, arrepiéntete. Tú que batallas con ese espíritu de racista. Leva sojo la mansa. Voy a parar aquí. Shenda la mansoy. Que Dios tenga misericordia. May the Lord have mercy. And may the Lord touch the American people. Que Dios toque a los americanos. Que Dios toque a los mexicanos. Que Dios toque a los hispanos, a los chicanos. Que Dios toque a todos ellos. May God touch. Tenemos una sangre roja. We have one blood. And that blood is red. No se cambia la sangre para el americano. No se cambia la sangre para el mexicano. No se cambia la sangre para el chicano. No se cambia la sangre para el oriental. We all bleed the same. Todos nosotros sangramos igual. While the same blood, and Jesus came to die with that same red blood for your sins, not for the color of your skin. Jesucristo vino a morir por tus pecados, no por el color de tu piel. God bless you all.